Roibar eriya 11:30 baze Malaysiar zominor airport baze aiyóre foóñssi. Insanor nosib hodiyan hondilla, tokdir hodiyan hondilla, Allar faisala hodiyan hondilla. Añára sairgua manúic fúañti aiccí. Añárar madrasar duwa komiti ar duwa mudarris, añí dór yar uggwá Háfez Usman Hok. Ebbere hono wajá buzón sára airportottún uggwá mudarris loi uggwá komiti yare riport gorí diba lage. Añára duwa maincór, añí ore madrasar komitir bútore Haji sáb, añí biyai. Añára rizikore Allah taala zaga raikké de etobare. Añára duwa manúic goli aibá Malaysiar zominot, aijja onorar loi dahá sakki ór. Fua uggwá zodi 8 maicca, 7 maicca fua, zuban no zane, hotá hoi no zane, magi no zane, lekin tar tamam zorurotore maye fura gorí dite ki loi? Tar hánani loi. Fua zodi hañdi uiththé de óite gele, maye buzí faijje mor fuattú de asé búk laiggé de óibo. Zuban buli hoi no zane. Toratori dóri aiyóre maye sinar loi bazai dud dile moto fua cánti ói zaibo. Añára eddur duror sofor gorí aiyóre e zominor mazé aiccí de yián, añára zodi onorare boyan no goillé yó, añárar halotore dekíyore onora buzí faro, aiccí de kiyólla onorar hañsé yián. Huzur sallallahu alaihi wasallam 13 bosór mehénnot goríyore Mokkar zominot 35 zonor uore to musolman asé, banai no fare. Za tokolif uthá foijje, mara háiye, dóra háiye, kisimor kisimor zulum ókkol háiye. Hánaye Kabar debar loiyóre din hélan diyóre boicce Huzur sallallahu alaihi wasallam. Hozrote Khabbab bin Arut radiyallahu ta'ala anhu zai hoór de, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beínna óileyo añára mara hái, duñjja óileyo fiça hái, házoinna óileyo matá mari der, honókkán añára bordac gorí no fari banoiye." Añáralla ekkán honó surot, noóile tarár loi mukabela gorí, ar noóile ar honó ekkán surot gorí. Huzur sallallahu alaihi wasallame guccár halotor mazé aiyóre baade uzu gorí boicce. Aye Khabbab, e din ibar hátere agele zomanar mazé ziyata manúcore bañdí rakíyore, luwar fúni loiyóre asé, así félaiye gattú gussó. Gotgora de decir mazé asé tel ziyata félai di, matár uottún horot loiyóre asé, siri félai. Uggúa thaim aibó, uggúa din aibó, ocánti no goris. وہ محروم تمنا کیوں نہ سوئے آسماں دیکھے، جو منزل بہ منزل اپنی محنت رائیگاں دیکھے۔ Ein goríyore dinolla bóliyore tokolif utáiyore Hozrot Khabbab ibne Arut rodiyallahu taala anhu, Faruke Azom rodiyallahu taala anhu ekdin fusár lodde, "Aye Khabbab, tui dinolla bóliyore ki mehénnot goijjó, hoddúr óiye tui tokolif háiyo?" Amirul Muminin, añí zubane onore no hoi, jubba wá tuliyore deháiye, fiçóttu saánde bana samede háñtti asé, Gorom oinor hoilar uore nerai uiththé de, gaar sorof fori fori ar asé oinor hoila ókkol nifi zaito. Bái muhtaram buzurg dosto, din ibá one dán asé aiccé de. Tosbir gori gori ar din ibá aiccé de no. Mosollar maze nomaz fori gori ar din ibá one dán asé aiccé de yó no. Duniyar maze foila giyé de no. دی اذانی کبھی او رب کے کلیساؤں میں، دی اذانی کبھی او رب کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں۔ Nizor piyara mahbuba bibi, adoijja fuain, nizor maa baf, woton beggúnore kurbani diba de. Ai Allah, añí beggúnor adorore kurbani diyare, nizor wotonottú neri zargói de, añí hoçé hoddúr dure zargói. ہم تو جیتے تھے دنیا میں تیرے نام رہے، اور مرتے ہیں کہ دنیا میں تیرے نام رہے۔ Añí zinda táikleyo tuáñr nam duniyat baki tákibo. Añí duniyattú fúrai geleyo, fúrai zaigói de kiyólla tuáñr nam duniyar maze baki tákibo. Huzur sallallahu alaihi wasallamor zomanat zeéttor maze ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán zaga ókkol fotór kamiyabor Rumottún uggwá delegation di félaiye, jamaat aiccé. Itarar bútore ki asé de kiyólla buli endilla gorí ar kamiyabir sáte asé, tará foté gorí farer de. Jamaat ibá aiyóre wafes zai report de, hoó de no, itará soinno yó beci no, saman ó beci no, doulot ó beci no, lekin وبالليل رهبانا وبالنهار فرسانا. Dinot óile gúrar fure óre itará. Dinot gúrar fure óre asé mukabela. Ratiya mosollar fure óre iyáre Allar dorbaror maze házir ói. Ei duiyán cizor zoriya aziya sára duniyar maze Islamor jhanda, Huzur sallallahu alaihi wasallam zettór maze duniyattú zargói ocánti gorer. Ar mor din yián hoddúr táibo, hoddúr táibo, hoddúr táibo. Allaye cánti de dai, Nobi sallallahu alaihi wasallam to ocánti no óiyo. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Jamaat jamaat din ibár bútore de asé golibo, one ocánti no óiyo, onor hayat zaliyo, fúrai diyo. Mere jawano, Islam zodi bana tosbih de nomaz zoriya forito, Sorkare do Alom sallallahu alaihi wasallam ottún gozwaye Bodoror maze de asé, atot toloyar lowa no foitto. Uhudor lorair maze dan dan cóhid gora no foitto. Mosjide Nobowi ibá dóilla ebadot goríya zan hoçé táibo? Zodi ebadot zoriya Islam zodi forito buli are, Hunainor maze, Tobukor maze, Gozwaye Bani Mustalakor maze, Gozwaye Zate Salasilor maze, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hátor maze toloyar no óito. Mere muhtaram buzurg dosto, Islam e duiyán cizor zoriya foila. Ekkán dinor talim o touhid, ar ekkán Allah dinolla kurbani, ziyán uggwá jamaator cókolor uore onora taalluk asó, añí icára kene eda hoór, onora tuáñra añára loi beci táki añára dekí. Huzur sallallahu alaihi wasallam nizor ummotore talim diye de Allar Kuran ayat loi, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم Banda, tuáñr ki asé? Tuáñr kobzar mazé, kontrolor mazé miliyana tiya tuáñr asé. Ín tuáñr né? Ín añár né? Táke na, essaidde asé, ín Allah taalaye amanot diyé de, one de añáre. Ín añár no. Allah hoódde tuñí aiyóre uggwá besa kina ói giyói. Kuran Córif mazé hoór, futir hotá no ín, dammaigor hotá no ín, historir hotá no ín. Allar hotár mazé zarra borabor honikka cúba goríte gele iman no táibo. Allah húde Kuranor mazé formadde, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Banda, tuáñr jano añáre besa kina gorí félaiyo, malo añáre besa kina gorí félaiyo. Te besa kina goillé Allah añáre ki diyó diya, añár jane de malor bodola mazé ki? بأن لهم الجنة, jonnotor bodola tuáñr malor de jan añáre besa kina ói giyói. Allah ye hoódde tuáñr mal añí ehsán gorí di de. Tuáñr jan yián ehsán gorí añí tuáñre di de. Añí diyale Allah taala to hoódde tuáñr jane de mal ín añáre do, añí tuáñre yiánor bodola mazé jonnot di. Hazrote Harisa radiyallahu taala anhu juwan fua, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fua zibá asé, zar jomat bandiyóre zar. Giyé de héçe, tañí cóhid ói giyé. Uggwá ekkulla fua. پلا پھولا رہے یا رب چمن میری امیدوں کی، پلا پھولا رہے یا رب چمن میری امیدوں کی، یہ بوٹے ہم نے پالے ہیں جگر کے خون دے دے کر۔ Dinor hátere bana kulla fua, baf mori giyói. Fuare sai sai zindigi gorédde. En ma ibá dinor zettór mazé kurbani dibar zorurot aiyér hoóise goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añár fua Harisa ibá kulla fua, to hono fua nai. Mogor añár fuattú bari añár din asé, añár nozoror mazé beci kimoti, e hotálla añár fuare añí onóre asé hawala gorí diyí." Giyé de zagar mazé cóhid ói giyé. Wafes aiccé, egela mucrik ókkol hommá basi asé, hommá nai, hóbor lon. Hozrot Harisar maiyó zuki zuki aiyé. Faruke Azam radiyallahu taala anhu hoódde, "Ya Rosulullah, Harisar maiyó zodi fusár loile, mor Harisa hoçé, ki juab diba?" Huzur sallallahu alaihi wasallam yó bafedde, e kulla fua, دین کی سورج ڈوب رہا ہے ہم لوگوں کے سامنے، دین کی سورج ڈوب رہا ہے ہم لوگوں کے سامنے، روز محشر کیا جواب ہے مصطفیٰ کے سامنے۔ Aiyóre fusár de, "Ya Rosulullah, mor Harisa hoçé?" Hotá hoti fura zaibo de. Nizor holizar tukura. Dhoóñr gorí uggwá théngar bari de uggwá toratori maye zap mari aré baade age fuare loi aiccí namazé baza. Nize basibo de moribo de yián no sar, fuare asé nizor sínar mazé bazaiyóre lo. Ó ma, mor fua aijja sóngi uçíbo. Operecon goríbar lagi dhaktore hoódde, fua sóo naki ma sóo, durózonottu hono ekzon basibo de. Ekena uccí ókkole hoódde, fua moille morok, ma tákok, ma táile fua aró bóti. Maye hanor abas faite, tomar abas faiye, maye hoódde, "Hóbordar dhaktor sáb, añí mori zaile zaiyum, mori añár fua basai fán. Añí foran zogói, añár fua duniyar mazé asé, zinda táke fán." Héndilla ma aiyóre fusár loiyé, "Ya Rosulullah, mor Harisa hoçé?" Huzur sallallahu alaihi wasallam nizam mari baade hoódde, "Aye Háresar ma, tuáñr fua dinolla buli ar cóhid ói giyé." One dai to mal dite na dinolla, jamaatolla, tonzimolla mal dite, ar hodún báiyain ókkole groundor maze nizor jan de. Bái muhtaram buzurg dosto, Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Aye Háresar ma, tuáñr fua Allar rastar maze cóhid ói giyé." Hozrot Háresar mare huzure zeto maze hoiye, sinar maze át raki, hoillar maze fattór raki ar maye fusár lodde, "Ya Rasulullah, mor fuaware ki Allaye jonnot diye, naki nase hondilla faisala goijje?" Huzure hoódde, "Tuáñr fuaware Allaye Jannatul Ferdous enayot goijje." Alhamdulillah. Toi maye dase át tuliyaré hoódde asmanor huzur, "الحمد لله الذي رزقني ولدا صالحا." Ó Allah, mottú honó fuain nái. More hácoror moidanot cóhid ókkolor ma boniyaré uçíballa buliyaré e enúa fua tuñí diyó de more. Allah, mui tuáñr beci cúkuriya adai gorí, mor tarif goró. Bái muhtaram.